Hoy mga fans, pagkusog ka ang radyo. Alas 3 na nun naginibuhan. Kita magpuro iristoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay ni tao. Programang pagkonselo sa hapon. May health tips sa si mga tataramon. Oy, dangugaan sa kuyang orasyon. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rahi para Jody si GB. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on. Uy, magkayunon talaga ang hapon mo niya. Oh. Magiling ka mo, pero aram din do, ibis na magparailing ka mo sa kuya sa Facebook Live, mag-download ka mo kang DCGB Live app. Dumanday ka mo makikintaban, buday ka maliliwanagan. Mag-download ka mo kang, mag-download ka mo kang DCGB Live app, tabi, at mga gari masana po kamo nagdadangog sa radyo, mga tugang digdi po sa satuya na, sa satuya na programa, mga tugang sa DCGB. Uy, kumusta lamang po ang satuya nga po? Merindal na po, merindal. Ano maray na merindalan ngo niyan, mga tugang, ang satuya tabing kabahala na kamo magdisponer kan sa inong merindalan niya kung maray, tabi na pwedeng mapakinabangan ngo niya na hapon habang kamo nakatutok, mga tugang didi po sa satuya na programa sa DCGB. Mga birthday celebrators natin, magandang afternoon po sa Indoga Boss. Oy, so mga kumpalan dyan ha, so mga may travel, ingat-ingat ka mo ha, buda ilingunin do dyan. Alang kaon ang kasukan COVID sa tuya ngo niya na aldaw. Kaso hapon 69, kaso hapon mga tugang 69. Huna ini. Ngunyan 49. 69 kaso hapon, 49 ngunyan. Nakagulpi naman Suligaspi. Kaso hapon pera Suligaspi, 7. Sabi ni Mayor, ano man sa nangyatan, saro ngayon kayan, taga duman sa Camarinesor. Ngunyan po, ano man Ligaspi. Day man lugod mga tugang mangyari na magkaigwa po nin makaskas na pag-ulakit sa satuya gabos. Day man lugod magkaigwa nin yung pangyayari na makaskas na mag-ulakit sa tuya mga tugang ang COVID. Tagiri ako dyan, nakakamali siya. Nakakamali siya. Same po ini mga tugang na anom na ini sa Ligaspi. Takasubago, out of 49, tabi 11 dyan sa Albay. Anom tabi sa Ligaspi, Tagsararo ang Ginubatan, Ligaw, Tabaco City, Bakakay. Camarinesor, 24. Nakakagulpian Camarinesor, 24. Tagsararo ang Iriga, Lupi, Duang Bula, Duang Nabwa, Kabusaw, Naga City 11, Kalabanga, Tigawon, Batopili, Kamaligan, Pamplona sa Tagsararo. Katanduanes po mga tugang Saro, Masbate, Saro, Sursogon, Siam, 7 Sursogon City, Sarong Pilar, Sarong Bulusan. Ngunyan, tabi may recoveries na 34, mas dakul so na ulian kumpara sa nagpo-positibo. Ang medyo kwandig di, may saro na naman nagadan. May gada na saro, mga tugang taga-probinsya kan Sorsogon. May nagagadan talaga dahilan po sa COVID na iyan. Iyan paano na daw iyan? Pero ilingunin do, kampanahon palan, aram nindo so Spanish flu. Iyan na pigaapod na death plague kan mga nakaaging aldaw. Mga 1900s. Nawara na sa nang bigla John. Pero sa Legazpi palang sabi ni Jun Balde sa history, iyan na Spanish flu na iyan. Ang nagadan palang digdi sa Albay sa Bicol, sobra 70,000 kampanahon.
Ha? 70,000. Ha? Nagwara na sana, kiluway-luway da ito. Dahil man, di ba? Wara pa ka itong bakuna, mga tugang, pero mo niyan ilinga. Bako tabi ka raw ini. Ining anom na ini, mga tugang sa Legazpi, gari puro ini mga government employees. Ano? Kadaklan ka ini, mga tugang, mga government employees po ini, kundi ako na alata. Hanapong ko supos ni Mayor, ha? Para mga tangkon, gari EFP, PNP, sorry ha, double check ko lang ha, sa post ni Mayor Rosal, ilingon takon, may po ito ha, anom, i-check natin, okay, bako man pala. Ito ang mga trabaho kan mga nagpositibo sa COVID, government employee, yan po naka-star sa Barangay Utso, sarong negosyante, kabangan, akagbakong, kagbakong, saro tabing teacher, sa gugon, taga-gugon pala, bako gugon elementary school taga-gugon, saro tabi na government employee, taga Barangay Tula-Tula. Okay, hain so iba kainin na. Ansaro, okay, tama ba? 1, 2, 3, 4, 5. So iba po, dahil mga address kon mga taga-sain. Dahil address kon mga taga-sain. Kaya mga tugang, magtaga-preparar kita ngunyan, magtaga-preparar kita ngunyan, tabi, mga tugang nagdadakul ang kaso, paano man kita magpreparar? Di magparasinutil. Pag magluwas, nakamas. Pag sakay sa jeep, magmas. Pag yaon sa mall, magsunod sa tama na protokol. Pag makaraon, pwede maghurungit. Iwasan ang paghuroron, buda pag ngararakngakan. Magkaraon sana. Pagkakaon, uminom kitubig, isaraan ngimot. Pwede man ang junior, mangyari junior. Ngaya, 10 kamong nagkaraon. Okay. Saro sa mataram. Let's all eat. Yan. Karaon. Tanggal mas. Karaon. Sige ang karaon. Pagkaraon. Habang nagkakaon, hurungit sana. Dai mag-iristoryahan. Pwede man na. Ang kakaonan nindo may barrier na plastic sa ampangan, kanya-kanyang cubicle. O pwede mag-iristoryahan kanya-kanyang cubicle. Kung dahil pong cubicle, burokas kan mga nagharampangan ka mo, tanggal kang mas. Karaon. Hungit. Silensyo sana. Ang apod po kaiyan, silent eating. Kami ka ito, pigturoan kami kan magurang bibuda kang mga lola may kang panahon. Kundi ako nasasala ng pagkaon dyon, pag nagsasapa ka, daing tanog. So, disente bagang pagkaon. Pag hungit mo kwan, sapa ka kiluway-luway, disenting sapa. Sabi nga ni, mga 15 times mong sasapaon, bago mo halonon. Okay? Okay na. Tapos na magkaon. Tubig. Inom kiluway-luway kitubig. Taba ka, mataliaskan ka. Baka pag nataliaskan ka, umabo ka. O nakawagas lugod ang career ka. Inom kitubig. Luway-luway ang kao, an inom. Tabaka, mapadukan ka. Di sigan aabo mo ka andyan. Durula, di ba? Baka magdurulaga na. Pakainom kitubig ko ang tisyo. So tisyo binugtak tabi sa sarong malinig na bugtakan. Dahil pagpatong sa lamesa, taday taaram kung malinig ang lamesa. Pahidan so ngimot sana. Pag nagpahid sa ngimot, ang pahidan sana sungodoy. Dahil pagsabay na pahidan ang dungo. Taba kaso kamot mo na ikinapot duman sa tisyo, yaon duman so pigtatakutan tang virus. Sabi nga ni, so virus. Okay na. Pagkakaon, magmas. Kung gusto mag-iristoryahan, mag-iristoryahan na. Pero, luway-luway sana. Iya po. Yan. Iyan sabi kan Department of Health na, anito, apod ka ang tabi, sinakaalam sa tulot sa apat ining kampang ko, si John, si Arben Laad, kung silo na apelyido mo, no? Laad, si Richard na Astor, si Angel na Mostasa Arenas, trailing ko naman sa Facebook niya. Ano nga ni ito? Sabi hapot ko, anong ngarang ka ito sa DOH? Scary
Ano nga ni ito? Scary techniques gayud ito. Ang scary niya, S-K-E-R-I, scary. Nadawag kay paring marka sa bago duman sa alas 7, ta. Ako kaya, tagahanga ako kang Bareta alas 7, fan ako ni Direk Edwin Peralta, buda na bading Tiantibula. Dangog ko duman kay paring mar, scary. Iya po. Oh, yun na ito, tako pa na, mag-ororo na, kilo-iluway sana. Okay? O yan, tabi, paano maiwasan? Ngunyan, pag kita po mga tugang may mask, higutan ang mask, na day pagpapara, hiro, pwede magkapot kang mask sa irarom. Pero, data pagpapara, pakarayon ang mask ta, nang kaputa yun, digdi o, kaput, digdi kikaputan sa may dungo, digdi ta pipilsi, ta, gusto, ang pagpakaray kan mask, dili sa side ang kapot o sa irarom. Pag kinaputan mo dyan sa ibabaw na nakasampangan kang luho, kang dungo mo, day mo aram kung sukamot mo, saan mo ikinapot? O, ikinapot ko digdi sa lamesa. Day ko man aram kung malinig ang mga lamesa, nagkapot ka sa konsain-sain, nagkaphapulas ka sa hurandigan kang tukawan, o, excuse me po, ikinapot mo dyan mga tugang sa dungo mo o sa mas mo na nasampangan kang dungo mo. So kaka-inhale, exhale ta, baka makalaog sa virus. Talbata ng virus ini. Bata ang virus na ang junior, araw mo kung gura namang kasaday. Saday tununon iyan, masaday iyan sa, ano nga ni, isungarang kang pigluwas ta sa ngimota, sa dungo. So, ano nga nang apod kaan? So, katalsik. So, nagkatalsik ba? Anong anang apod nga ni kaan? Saliva. So, liwoy na nagtalsik. Anong apod kaan? So, particles. So, droplets. Ang virus ta mga tugang, masaday sa droplets. Kaya, kaya niyang sumakay sa droplets. Balik naman kita sa poon. Gari man kita gobyerno, hanggang sa ngunyan, pinag-urunan pa ang pag-iingat mo da protocol. Di na kita nagkakamove on. Puro na sanang protocol. Ulit-ulit na sana kita, taday taman na perfect pa, no? Oh, bata kita baga, pigiling ko sa buong mundo. Sa Pilipinas man sana, I do not know ha, please text me, classmate, mga paradangog sa programa, pakitext daw po nindo ako. Kung nigo kamong nasyon na araman na naggagamit ki face mask, face shield, aber daw, kita man sa nabagaan nag-face shield, nailing mo anta, ini si Angel, mailig ini magpapara kuti-kuti sa kanya sa website. Sa Europa, nakahiling ka mo kung naglalakaw-lakaw na tao sa ibang nasyon may face shield. Sa ibang mga, garo kita man sana po, ang nagagamit ki face mask, face shield. Tasabi kan mga matatali, ang asala nga yan tataramon re na face mask. Pag sinabi nga niyang mas perminaan sa face, nata nga may mas ango o sa lubot. Pag sinabi nga niyang mas, ang sabihin nga kaan, sa pandok. Kaya nga niya, redundant nga niya ang terminolohiya na face mask. Matalion nga niya ako kamo. Iyo nga yari, totoo nga niya. Iyan nga yung tataramo na face mask, redundant nga. Pag sinabing redundant, anong sabihin nga redundant sa Bicol? Nag-upin ulit, redundant. Kaya dapat na term, mask lang. Face shield pwede, tan shield baga pwede sa braso, pwede sa kilikili, pwede sa likod, shield. Pero pwede tabi ang face shield. Ang mas daan na term, face mask, dapat tabi ang gamitong tan term, mask sana. Bako tabi, face mask. Opo. Yun hindi ko may nagamit, pero importante man mga tugang ang shield. Anong kahalagaan kaan? Nauulang niya mga tugang so talsik sa pandok mo kung saan hali. Ikadua, ang kamot mo, nganing maiwasan mo na magparakagaw-kagaw sa pandok mo. Nganing ang kamot mo kung saan mo ikinapot, di mo mailipat sa pandok mo. Mahalaga man ang role kang face shield. Hello? Ihado? Ayun na po. Kung puro na po ang face mask, redundant na. Oo. Di
Ihado, Ano po, Ninong? pinasulod ka naman ka ni, kuan mo, ni Wala po si Kuya. si kuya mo. Magkapag ang opisina. Masking tape, Opo. Ako nga ang face mask po, Rodor. Sa pandok. Mask na wala sa pandok. Di, ang masking tape, siya po, tiga bugtak. Kaya bagang pigibong masking tape, tapig bubugtak sa mga in-between, kan mga luho, pigti-tape, pigdudukot. Mask, baga po, mask. Di sa pandok mo. Argumento, patala to sunta ka na. Sarawayon ka. Masking tape. Iyon man ang ganda di. Opo, ang mask. Oho, sa pandok. Kanya. Masking tape, di pang tape sa pandok. Pero Ninong, Oh. face shield, may nito talaga po yan sa ulubon. Mainit man talaga. Makahalos. Pero sa mall talaga, pig-practice ko ang pagmataw, nag-shield talaga ako. Iyo po, at least sa mall, aircon, maski po. Oh, pero sa mga open places, medyo din ako nag-shield. Pero pag matawa, mag-shield man talaga ako. Mapagalan mo po na naka-face shield ka po sa maski. Iyo man talaga. Madilis mo, kapag di ka pa makahango. Kaya po anta na magtagasuro sakripisyo ngunyan, anak. Tabata ang COVID sa Bicol, naglalangkaw. Ay, naku, Ninong. Tumulong po sa managarulusot. Ay, yung nga ni Baya, sigang rolusot. Kita man sigang barantay. Di man nagkaturo paron sa parabantay, budak para lusot. Ayun da. Iyon na iniangan niya ng heart pocket. Oh, Paano taan? Sige, Ninong. Salamat Okay, po. thank you. Chinese Navy linapag ang sarong Pinoy vessel gamit ang duwang missile attack craft sa West Philippine Sea. Ay may urag man kita adi. Binukod kan Pinoy vessel na may attack. Adi, iyan ang the best. Ano masiraman kung balikan kita. Ano masiraman kung balikan kita pangyayari. Di ba? Di. Yan tabi mga tugang ang satuyang patara-tara ngunyan na paghahapon. Digdi po mga tugang sa satuya na programa. Okay? O bueno, sandali ta. Ilingon ta na mga tugang ang satuya tabi na tataramon ngunyan na hapon ta. Sabi ni amigong Roderick Mendoza, more than 100 countries have issued nationwide mask mandates. Dakul pala na mga mask mandates, pero migo, bako face shield, mask sana. Nagbago na ang virus, nagtatago na ngunyan sa kulangot. Latusunta ka dyan, Rick na. Sarawayon ka na. Hindi. Nagabago na daangon yan sa virus. Nagtatago na nga. Una nga, pinadala sa kuya kanabigo ko. Thanks, migo, May pinadala sa kuya si Martin. Ano yun Mr. na ang hitso, jitso. Mga sarawayan na. Awin na sa endo. Para paramdaman endo kang juro jitsking yan. Madali lang. 4.8 kilometers away from Mayon Crater. Ano ini? Mayon Crater. Okay, sandali migo tayo lang nga ning. Ayan na nga sa tuya ngunya na kwan. So sa tuya ngunya na nangani, so talagang dapat talaga nakaalalay sa kuya si Angel pag ako ng programa. Takon may dakulo ang pigtataram. Ay nangani, so tataramon ta. Dapat talaga dakulo kaya akong pigtataram buda piglaw sa programa. Kada ko pong talaga si Angel talaga. Tayo si Angel marayon man naaki ini. Na marayon na babayi ini. Yang para po do naaki ta minagurang man si Angel. O minaaki pa. Marayon man na babayi ini. Sabi ni Ronald Baldo, ang satuya ngayang tataramon ngunyan, bantulin. Nanagog na yun ang mga tataramon, mga tugang na bantulin. Mga tataramon.
tatara mo daw ang gustong sabihon? Ang tataramon, mga tugang na, diyan baga sa barak, ano nga yung pabantulin ngo niyan? Pabantulin. Pareho ini kan tataramon kan panahon na dangog ko sa radyo, sa DCG, ay salbatana, Chinese Navy palan, baliktad man sa pagkabasa ko, Junior, Chinese Navy, vessel, binukod sa Pinoy, vessel, binukod sa to palam. Well, balik, salamat lang sa pagkabasa ko, talagang pagbasa ko, may diferensya no gan. So sa tong Navy palan, ang binukod kang Chinese. Saka baga, paano nakita kayo ni Junior? Naguna ko, kita nang bukod. So sa tuya pala, ang binukod, salbata ng pangyayari sa Maabaka. Pangyayari sa Maabaka, kita pala sa binukod, paguna ko baga, si kita nang bukod, kita pala sa binukod, dalag gayod kita, dagdulag kita, Angel. Anong barita sa national? Duminulag kita, Joe, pagbukod, nagdistansya kita, Tako na minampang kita, pwedeng rimatiyong kita ka ito. Ano pang sabi yung kang bantulin? Mga tugang, ang bantulin, pareho tabi ang kang word na dispatsos, bandilyo, mga pabantulin, notisya. It's a form of notice, in notification, to notify. Yan, To notify. Di ba? Iyan tabi ang, gusto yung kan bantu. Ano nga ang notice dyan? Notisya. Di ba? Notisya. Notify. Bantulin. Mga pabantulin. Hello? Ninong, Yes. paguna ko po, ang bantulin sa bagulbulon. Babloy man ito. Ako po. Bantulin ka ngayon. Bantulon ito. Latusonta kang salbatana ka na. Bantulon. Ay, sorry, Ninong. Sarawayan ka. Latusonta kang sarawayan. Kena? Ay, Ninong. Ah, I have sent po ang Legazpi City IATF. ano? Legazpi City IATF. Send po ang office kayan. Sa, yaon sa City Hall. Oo. Sa 911 po. 911. Oo. Sige po. Thank you. Okay. Doon. Yi po, itong sabiyon mga tugang kan bantulin. Susog po mga tugang sa tuya na research kay ba si Ronald Baldo. Love Story sa Pinky on Mo Baby. Ay madali lang bago ko basahin ni. Boss, asan ang presidente? Pigbuli na kita kang China. Paturog. Wag kang ganyan na. Wag kang ganyan. Nandyan ang presidente sa Malacanang, nagtatrabaho. Sabi baga ng Senador Bungo, nandito sa mga naghahangad ngayon at sa mga nag-isip ngayon ng masama sa presidente, nandito ngayon ang presidente, nagtatrabaho. Yung mga nagtatrabaho, wag mong sarawayan tuminik sa inina. Kudutunta ka dyan na babalitang nagsuot ng face shield kahit sa ibang bansa, tayo lang, Ronnie Cerezo ng Bacoor. Tayo lang baga. Ura man, only in the Philippines. Kita man sana talaga ang naggamit ki face shield, di ba? Kita man, I do not to sa mga viewers na dyan sa abroad. Dali lang ha, ilingon ko sa mga comment nindo. Microscopic size po ang virus. Philippines lang po ang nagagamit kan face shield. Tapos ang face shield made in China. Good afternoon. Ang face shield made in China. Sindamas ang gidilin siya. Sa China, dahil man nagagamit kan face shield ang mga tao, ang nagagamit ki shield sa mga medical workers. Di ba? Miyerkules po so binasa mong positive. Ay yumananggad. Pero po, may igwang mo niyang kidagdag sa tuya. Salamat po sa informasyon na. Nagpamati na tama eleksyon na, igaro mananggad iyo. Ano? Okay. Iyo mananggad yan ang buhay. Sa tuya ngunyan. Okay na. Chikonta daw dyan sa Facebook Live. Kung igwatabi mga tugang ki mga nasyon na nagagamit ki face shield na nakatutok ngunyan sa tuya tabi na programa. Aling na sa mga naka-Facebook Live ngunyan. Kadakul. Sige daw. Malay na hapon tabi para dangog mo Henry Maceda, sabi ni Joseph Año Nuevo. Karen Saunar, maray na hapon po.
Ate Rachel Anyo Nuevo, Ate Rachel Lumiba Bunag, maray na hapon po Kuya Henry, at sa gabos na listeners, Buda, viewers watching from San Francisco, California. Pakigreet po si Papa Uka Lumibaw. Thank you. Choka, Pipa, kumusta ka tabi kan sa imong ano yan, aki, Buda, manugang, Buda kan sa imo tabi na makuapo duman, na dahil natatao nakakasabot kibikol. Taeng lisira, sila yan. Oy, Ate Rachel, pagka-text mo daw ako digdi sa Facebook kung may nagagamit ki-facial. Di ba facial sa US, di ba? Kaurong ko ang sister-in-law ko dyan sa San Mateo, California. Di ba facial din mga Amerikano? Good afternoon po. Watching from Marilao, Bulacan, si Bibot Abrigo. Vivian Bandiola. Panyo po ako mula nung bata pa ako. Lagi kayo sa yung nakikinig ang mama ko at papa ko. Kami po sa bahay noon. Nagigising ako ng umaga sa inyo, nakatutok ang radyo namin. Pati sa hapon po, sobrang curious po ako sa iyo kasi ang ganda ng voice. Wow! Sa wakas po, nakita ko din kayo kahit sa live lang nyo. Kahit sa live nyo lang. Salamat po. Salamat na Vivian Bandola. At kada ko lang akong mga nakakampang na, uy nga ya, para dangugon mo nga ya ako po. Kahit sa dayutong pa nga ya, kung ngunyan nga, teacher na ako. Salbatana. Uyugon mo na, grade 1 pa da siya, para dangugon, nagadangog na da siya ako. So, nagadangog sa parent niya. Tapos ngayon ngunyan, Mr. Maceda nga sir, teacher na nga ya po ako. Para dangog mo pa ako. Sinjil, iyo man daa. Mala ini, uyaw na sa DCGB, iyo man talaga pala. Talaga naman malisyan ko man talaga ang pagiging kuwana. No? Buddy Rugnaw. Maray na hapon tabi sa Gabos, listening from Taisan, Legazpi. Hali po, pabati po sa mga taga Lagapak, Juneda, and Bal Madrid family. Listening from Las Piñas City, Manila. Sabi ni Vivian Banjola. Sabi ni Jill Aranya, nagdistansya po sa Pinas. Kaibahan nga ni duman si Zara Zambrano, kan kapamilya channel kagabi, pig report. Okay. Okay. Iyo adi? Jing Montes, watching from Vienna. Oy, Jing. Diyan sa Vienna, Austria. Kumusta? May mga facial ka mo dyan? Napigagaramit? Gayo na di. Kita man sana talaga. Love Pero mga tugang, dakula talagang tabang ang facial. Sa tuya tabi na kwanta. Ngani po na dahil kita para kagaw, magapara tip kung ano dyan. Sa tuya tabi na mga kapandukan. Iyo po, okay? Alright, ito na. Pag may dilin siya dyan sa face shield, kaya digdiman lang iyan sa to. Iyo baga, dakulon man talaga ang nagpapabakal kan face shield. Sa tuya man sana, adi? To live with you. Dear Kuya Hen, There's a tawagin mo po ako sa pangalang Edgar, hindi tunay na pangalan. to do it you never live. Ako po ay isang bading. But what could touch Nag-text po ako sa iyo dahil po sa problema ko sa kinakasama ko sa ngayon. Kahit na po magkaiga kaming bahay na tinitirahan, pero pumupunta po siya dito sa akin para manghingi ng pera kung wala na siyang budget. Grabe man na boyfriend mo yan. love somebody? Sa ngayon po, halos 54,000 na ang kanyang hinihingi. Ang sabi niya po, utang daw, pero sa tingin ko, hindi na yon mababayaran. I see your Pinaalala ko siya na 54,000 ng utang. frame of mind. Pero sabi niya sa akin, bakit ko daw kinikwenta? Di ba daw binigay ko yun sa kanya? Pero sabi niya po, utang yon kung humihingi siya sa akin. I'm a girl. Can't you see? Medyo gusto ko na siyang ipabarangay dahil po, kailangan ko na rin ng pera sa ngayon dahil po nagkasakit ang aking magulang.
Kung sinisingil ko na siya, hindi niya ako sinasagot at sabi niya, wala daw siyang utang dahil nga may relasyon kami. Magasto man talagang pagiging bading palan. Ano kung araw kayo ng sitwasyon? Maintenance, di? Ano po ang aking gagawin? Kasi po gusto ko na siyang singilin. Magabat ang hapot mo, Edgar. Edgar ang pangaran mo. Anong ngaran mo tabi, Edgar, sa ngaya paggari ka ngaya? Kuwang ka na, gari ngaya ano pangaran mong bago? Yan baga, may nag-ibang aliba ngaya. Ako ngaya, kung ako maging bading Henry, ang gusto ko ngaran, gari ngaya. Anong maray ngaran? Gusto ko garo ngaya. Hennyfield. Garo-aro ka ng gusto kong pangalan. Ngaya kung mabading ini si Edwin, ang gusto niya ngaran, gari, anong gusto niya? Adeline. Ang ngaran ni Edwin gusto niya eh. Uni si Arvin, ako nang gusto ngaran kay nalimbawa, Arven. Siguro ngaran niya mga piningayang Angeline. Yeah, Angelina. Yeah. Diba? Uni si ano nang gusto ngaran kay ni uni si Richard. Baka gusto niya ngaran Rika. Rika. Arog kay ni sabi kan texter, daon Australia nga ni, tapos New Zealand, may travel bubble, na on starting 15, may inter-country flight na sinda, maurag kaya mag-contain kan virus. Yan. Okay. Hello? Hello, Sir Hen. Advice daw tabi to sa Edgar, medyo out of kunyan, out of words sa kunyan na pwedeng advice na kay Edgar. Sige po. Ano ang masasabi mo duman sa problema ni Edgar? May tabang ka lamang duman? Dae. Ay, Sir Hen. Dekang may tabang duman po? Wara? Hindi, mahaganda na akong Nag- tabang sa iyo. Nagapod-apod ka pa, deka ba sana palang pakinabang? Nadagitan sa gurang, edi. Nadagitan sa gurang. Oo. Ano po ito? Nagdadalong sa radyo. Tadaan ako radyo. Okay. Kada kang radyo, di targapod ka na may problema ako ngunyan. Hindi ako nakababakal. Ay, Sir sus ko. Hen. Po. Ako naman so apo ko makalawag sa DepEd. Sa pagka-westra baga, nag-a-apply kaya. Ano ako? Bako man ako recruiter kang DepEd. Ay, di, malakas ka sa DepEd. Saka, Oo. Sige na. Ano ako? Piling mo, regional director kang DepEd, kudutonta ka dyan na. Anyway, araw ka nang gisabihin mo sa aki mo. Pag nag-apply siya duman sa DepEd, Apo ko yung apo mo, pag nag-apply siya, gibuon niya lang akong reference niya ako, tapos ibugtak niya so pangarang ko, tapos so ngaya contact number, siyempre, maapod man kan sa ko so DepEd, kung midbid ko siya, kaya dapat magpamidbid siya sa kuya. Character reference lang po ako, pwede. Character reference, sa mga nag-apply po, ikaw ka anak character reference na piga-apod. character reference. Opo. Tinawa ko nga din po itong number mo. Sa po nasusupong ga Ayun mananggad iyan. Basta ibugtak na lang akong character reference po, okay man iyan. Tapos pag binugtak niya ako, tunog siya sa kuya, tanganing aram ko, naginibo niya akong character reference. Takunday ko aram, baka manigaran ko yan. Di ba? Iyo po. Okay. Salamat po. Salamat. Bye-bye. Uyog-uyogon mo. Maski ano na sanaan, problema ko ngunyan. Ano ni ka-advise na Edgar, arog kayo ni gayod tabi, Gar. Arog kayo ni gayod. Ara mo, tara mo, may duwang klase kang contract. May piga-apod na verbal contract and, ano nga nang saro? Written contract. Hello? Nung Yes. hapon po. Oh. Ikaw pong kasuratan yan si Edgar
Dahil verbal sinda, pero ang verbal contract, pinag-consider iyan na gari pwedeng gari kasunduan. Kaya lang, kung paano mapatunayan iyan. Halimbawa, ang sarang klase kan verbal contract, pag nagsakay ka sa